Zaj txuas ntxiv no mus ces yog uas txi peb tus xwm kab na, tham rau nej cov me tub me nyuam. Kuv mas kuv tsuas txi raws li kuv paub xwb, kuv txi lus Hmoob xwb na. Peb tus xwm kab no mas kuv yuav muab ib nyuag qhia rau nej cov me tub me nyuam kom nej paub hais tias nws yog dab tsi thiab nws tseem ceeb li cas. Peb tus xwm kab no mas nws tsis yog ib tug dab qus los ib tug dab dab tsi na. Peb tus xwm kab no yog peb tus thawj Hmoob xwb. Peb tus thawj Hmoob nws yeej hu ua xwm kab no. Nws tshwm sim los rau ntuj Tuam Tshoj ces nws yog ib tug neeg muaj nyiaj heev, muaj hwj chim. Ib txhia lo plaub qaib no, ib txhia tsis lo no mas tus xwm kab no nws yog peb ib tug thawj neeg mas muaj hwj chim tuaj plaub paig txig na. Ces nws muaj nyiaj heev, muaj nyiaj heev. Ces ua ntej thaum nws yuav ncaim lub ntiaj teb mus ces nws muaj peb tug tub, ces nws thiaj tau hais rau nws peb tug tub hais tias, kuv ncaim lub ntiaj teb mus lawm, ces nej yuav tau teev hawm. Ces peb tug tub hais tias, txiv es yuav ua li cas? Ces nws thiaj qhia hais tias, ua neej nyob kuv yog ib tug paub tshaj, tiam sis kuv tus phooj ywg Suav tseem tuaj ntxias laib kuv 12 choj nyiaj tuaj nqa mus ua lag luam, nws tsis them kuv. Ces kuv uas chim dhau lawm. Ces kuv tus phooj ywg Suav ntawd yeej hu ua tus Xyob Txhiaj no. Ces hais li no na, thaj neeb xya xa Xyob Txhiaj ntawd los kuv ntxub kuv tus phooj ywg lawm ces nws thiaj li tuaj dag laib kuv poob nyiaj, ces kuv ua xa nws pov tseg tu nws sab tu moo no na. Ces nej yog thaum twg nej ua neej nyob, nej muaj kev poob nyiaj ces yog li ntawd ces nej yuav tau thaj neeb ntawd. Ces yog kuv ho tau ncaim lub ntiaj teb mus lawm, ces nej muab kuv teev rau nej lub qhov rooj tos na, nej lub qhov rooj tos ncaj ncaj pem nej lub chav plag pem. Ces nej muab ib daim ntawv tais ua kuv lub ntsej muag. Ces nej muab cov plaub qaib, kuv cov plaub hwj txwv thiab plaub muag thiab plaub hau kuv yeej dawb paug li no puag thaum niam thiab txiv yug kuv poob los. Ces nej muab tus qaib dawb coj los lo, ib tauv ua kuv lub cov plaub hau, ob tauv kuv ua lub cov plaub muag, ib tauv kuv cov hwj txwv, ib tauv rau kuv cov plaub pob tsaig. Ces yog tus Suav twg tuaj noog hais tias daim ntaub ntawd nej laus dab tsi, daim ntawd nej laus dab tsi no ces nej hais tias yog nej txiv lub hwj xyeej no na, ces Suav thiaj tsis tuaj dag nej cov nyiaj lawm. Ces cov tub thiaj noog hais tias, es yog li peb niam ne yuav ua li cas? Ces leej txiv thiaj hais tias, peb tus xwm kab ntawd thiaj hais tias, nej niam lub npe hluas nkauj hu ua Xov Kws Nyaj Nyab no na. Ces yog nej niam tag koob tag hmoov no ces nej niam ua nej noj, ua nej noj hlob, ua nej noj laus. Ces nej muab tuav ua ib lub teeb av, txawb ib lub lauj kaub rau saud, ua zaub ua mov rau saud. Ces nej hu nej niam tus ntsuj plig los nyob rau lub ntawd, ces nej noj tsis tshaib haus tsis nqhis. Ces wb ib niam txiv tsis yuav dab tsi ntau, ib xyoos ntuj zeeg tim nkaus los txog lub 12 hlis ntuj, nej muab ib tug txiv laus qaib coj los ib pluag mov wb noj xwb. Ces yeej zoo zoo siab tsis txawj tag lawm, ces wb lub hwj chim yuav tso nrog nraim nej no na. Ces dhau ntawd kuv tsuas tham nyob li no xwb, dhau ntawd cov lus nws thiaj qhia hais tias, nej teev hawm wb, thaum nej yuav muab tus qaib ntawd tua, yav nram ntej nram qab tsis pub nej ua na, Nej xav ua npaum cas tsis pub ua, rooj mov ntawd ib xyoos ntuj zeeg cob nkaus yuav tawm lub xyoo tshiab. Ces nej ntes ib tug lau qaib kom txawj qua na, yog tus lau qaib dawb coj los, ces nej txaug ib ntshua ntawv kwv saum lub xub pwg, ces nej los txhos caug ncaj ncaj ntawm kuv lub xub ntiag hais tias, hnub no tsiab peb caug, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm. Peb niam txiv Xwm Kab Lis Pov Txiaj no, kuv niam txiv Xwm Kab Pov Txiaj, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, kuv muaj ib tug txiv lau qaib qua qaws los teev los hawm txog koj, los txi txog koj. Hnub no koj lub hwj chim yuav los pov niam pov txiv, pov tub pov kiv, pov nyiaj pov txiaj, pov tsiaj pov txhu. Koj lub hwj chim yuav los nti plaub nti ntug, nti xaiv nti lus, nti mob nti ntsaj, nti vij dab vij npog, vij sub vij sw, kom xyoo tshiab tawm mus kuv ua niam ua txiv, dej ntshiab kom tau haus, qav tshiab kom tau noj, nyiaj txiag kom los puv nas, tub ki kom los puv tsev, tsiaj txhu kom los puv nkuaj, kom kuv noj tsis tshaib haus tsis nqhis, noj tsis txob haus tsis txhawj. Kuv xav tau dab tsi kuv mus khwv kom tau dab tsi. Kaj ntug tag kis mus xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, koj mus ua mab ua suav siab, kom mab sua ris nyiaj ris kub tuaj rau kuv ua niam ua txiv, kom noj tsis tshaib haus tsis nqhis, noj tsis txob haus tsis txhawj. Mas hnub no kuv muaj ib tug txiv laus qaib qua qaws los ua koj tug, los ua koj npe. Mas koj luag ntxhiav los, nyab thaj txum yim siv xyeeb so tshuaj tuaj los yoog dej yoog cawv siv tshab siv ntawv, muaj ib ntshua ntawv rau koj thiab. Mas koj txhob mus nrog leej twg nyob, koj los nrog kuv nyob, txhob mus nrog mab nrog suav nyob, los nrog kuv nyob, los zov kuv lub vaj lub tsev, los pov niam pov txiv, pov tub pov kiv, pov tsiaj pov txhu, pov qoob pov loo. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, kom kuv ua niam ua txiv nyob ntshiab li dej huv li txhuv, tsis raug plaub raug ntug, tsis raug xaiv raug lus, kom khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, xav tau tub tau kiv kom tau tub tau kiv, tub ki kom los puv tsev, tu tsiaj tu txhu kom txiv nyuj muaj kub, txiv nees kom tuaj kaus, tsiaj txhu mas kom los puv nkuaj, nyob tsis tu duas, tsiaj txhu kom los puv tsev, nyob tsis tu kev. Kuv niam txiv Xwm Kab Lis Pov Txiaj no ces koj hais li no, ces koj muab tus qaib yom peb lwm rau saum, nyauv rau saum koj lub taub hau peb lwm, ces koj mam muab coj mus tua, koj mam nqa mus rau tom lub qhov txos. Coj mus rau tom lub qhov txos ces koj hais li no thiab: Kuv niam Xos Kws Lis Nyaj Nyab, hnub no xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, ua tub ua kiv ua niam ua txiv, muaj ib tug txiv laus qaib qua qaws yuav los hawm txog koj, los txi txog koj. Hlob yog koj hlob, koj ua rau noj hlob, laus yog koj laus, koj ua rau noj laus. Koj yuav los pov niam pov txiv, pov tub pov kiv, pov nyiaj pov txiaj, pov qoob pov loo, pov tsiaj pov txhu. Yuav los zov vaj zov tsev, koj yuav los ua rau noj, yuav ua rau haus, kom peb noj tsis tshaib haus tsis nqhis, noj tsis txob haus tsis txhawj. Tawm rooj plaws mas kom zoo neeg tsuas hais qhuas, tawm rooj plaws kom zoo neeg tsuas hais ntshaw. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, kom niaj mab niaj sua mas ris nyiaj ris kub tuaj rau kuv ua niam ua txiv, ris plig tsiaj plig txhu plig tub plig ki tuaj. Nyiaj txiag kom los puv nas, qoob loo kom los puv txhab, tsiaj txhu kom puv nkuaj. Kuv kuv noj tsis txob haus tsis txhawj, noj tsis tshaib haus tsis nqhis, dej ntshiab kom tau haus, qav tshiab kom tau noj, tsoos tshiab kom tau npua. Koj lub hwj chim yuav los pov tub pov ki pov niam pov txiv no ces koj muab tus qaib ntawd thaum pem lub qhov txos ces koj txhob nqa siab saud os, nws yog poj niam xwb ces koj txhos caug nuv pe hauv av xwb. Tag li ntawd ces muab coj los tua xwb, coj los tua ces koj muab vom laib siav siav, koj muab tua tus qaib tuag lawm ces tsis pub tua tas, muab tus qaib coj los tso pem hauv plag mam los cheej pem na, tsis txhob muab tso rau pem. Koj tua tuag ces koj nqa tus qaib los ces koj los dob cov plaub ntawd, ntub nws cov ntshav ntawm qhov tsos ntawm caj pas ntawd, ces koj tsis hais lus dab tsi lawm, los ua nws cov hwj txwv nws lub hwj chim xwb. Ces los ib tauv saum hauv pliaj ces saud ces tsis zoo nkauj ces koj los ua peb tauv, ib tauv nruab nrab ob tauv ob tog, ces ob tauv rau ob sab ntug yog lub plaub muag, ces ob peb tauv hauv lub qab pob tsaig ces tauv nruab nrab ces maim qhua, maim lus hais tias yog nws tauv hwj txwv ntawm taub ntswg, ces ob tauv tom ob sab ntug ces maim lus hais tias yog nws cov plaub pob tsaig no. Ces cov los plaub qaib ces yog lub paus ntsis yog los li no. Ces koj muab tus qaib ntawd vom siav siav tau los, ces koj los fij, ces koj de ib qho nqa qaib rau rab diav, hais ib qho mov, ce ib qho kua, ces koj los hais li no xwb: Kuv niam txiv Xwm Kab Pov Txiaj ua nqaij ua hno siav los fij nqaij fij hno, fij nruab kag txais nruab tsaus, fij saum yaj txais nruab yeeb. Koj los lees nqaij lees hno lees zaub lees mov, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, kuv ua niam ua txiv muaj ib tug ib tsum nqaij hno coj los ua koj tug ua koj li, fij nqaij fij hno rau koj, fij nruab kag txais nruab tsaus, los noj pov niam pov txiv pov tub pov kiv pov nyiaj pov txiaj pov qoob pov loo pov tsiaj pov txhu, ntim plaub ntim ntug ntim xaiv ntim lus, ntim hmab dawm tes hlua dawm taw, ntim vij dab vij npog tsis pub los puag vaj puag loog, kom kuv ib tsev neeg nkaum leej nyob ntshiab li dej hu li txhu, nyob ruaj nreb xwm txooj zeb ruaj npo xwm txooj tsua xwb. Ces li no xwb, thaum fij ces koj muab rab diav qhov zaub mov ntawd tso rau pem. Es mas peb yog Hmoob Xyooj no mas nws muaj ib tug raj xyoob na, tus raj xyoob ntawd koj txhos peb tug xyab, ces tais txhuv qe mas txawb lub me nyuam rooj rau hauv qab no, yog lub rooj ntawd txawb tais txhuv qe xwb os. Thaum ub mas cov laus tsis ua rooj, lawv txhos ib tug me nyuam kav ntoo ces ntsia daim me nyuam txiag txaub txaus txawb lub tais, tab sis tam sim no peb phab thab nas lawm, ces muab lub rooj coj los txawb yog txawb tais txhuv qe kom zoo txhos cov xyab ntau ntau xwb na. Ces qhov tseem ceeb tiag tiag yog nws ntiag tug ces lub raj xyoob xwb os, txhos peb tug rau, txhos peb tug rau xwb. Ces koj fij tag ntawd ces koj hais rau nws hais tias, kuv yuav muab ib com ntawv rau koj, ces koj muaj nuj muaj nqi los koj coj mus them nuj them nqi no ces koj hlawv ntawd, koj hais li no ces koj hlawv ces koj hlawv ces koj rov hais rau nws hais tias, kuv niam txiv Xwm Kab Pov Txiaj, kuv muab ib com ntawv rau koj, yog koj muaj nuj muaj nqi koj coj mus them nuj them nqi na, koj tsis muaj nuj muaj nqi no ces cia mus noj mus haus zov vaj mus noj mus haus zov tsev. Hais li no xwb, kuv ces hais npaum no xwb os, txhawm ntshua ntawv. Ces koj muab daim qub ntawd coj los hlawv rau, hlawv nrog ntshua ntawv, ces nws tas li ntawd lawm xwb. Tom lub qhov txos tsis muaj ntawv na, ces lub qhov txos ces koj fij saum tus Xwm Kab saud diav thib ob ces koj cia li fij, nqa mus fij ntawm nws lub qhov txos ces koj fij tias kuv niam txiv Xwm Kab, niam txiv Xos Kws Lis Nyaj Nyaj, ua nqaij ua hno siav, fij nqaij fij hno, fij nruab kag txais nruab tsaus, fij saum yaj txais nruab yeeb. Hlob yog koj hlob koj ua rau noj hlob, laus yog koj laus koj ua rau noj laus. Fij nruab kag txais nruab tsaus, fij saum yaj txais nruab yeeb. Noj pov niam pov txiv pov tub pov ki pov nyiaj pov txiaj pov qoob pov loo pov tsiaj pov txhu. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj mas tseev kom kuv ib tsev 20 leej ua qoob ua loo ncig ntag tog qaum pes mas ua me kom tau ntau, ua ntau mas kom tau siv tau muag. Hais li no rau koj niam txiv Xwm Xov Kws Lis nyab nyab. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj mas kom kuv ua niam ua txiv mus laj fab tsam tsis ntsib plaub ntsib ntug, tsis raug xaiv raug lus, tsis raug mob raug ntsaj, kom nyob kaj nyob huv nyob dawb nyob zoo nawb. Ces koj muab qhov nqaij ntawd nchuav rau saud. Ces cov lus kuv ua lus Hmoob hais mas kuv hais li no, vim qhov hais tias tos tsis hais lus Suav no mas peb cov Hmoob thaum nyob rau ntuj Tuam Tshoj es nws tau ncaim peb mus lawm ces muaj ob pawg, ib pawg nyob rau lub zos toj siab pem hauv hav, nws pab tub thiab pab nrog nws cov tub nyob rau nram Suav teb chaws, ze ze Suav. Ces tus Suav ntawd, nws tus phooj ywg Suav Xyob Txhiaj ntawd tuaj pom mas muaj nyiaj heev na. Muaj nyiaj heev ces nws tuaj ncig pom ces nws noog ces cov tub hais tias yog nws txiv lawv lub hwj chim daim ntawd na, peb daim xwm kab no mas lub qhov rooj tag no mas hu ua lub qhov rooj tos no na. Ces yog Suav yuav tuaj ua luam no mas Suav tuaj ntawm koj lub qhov rooj tos xwb, Suav tsis tuaj tom qhov rooj txuas. Ces Suav thiaj tsis kam los tsev, Suav tsis kam los dag lawm, ces Suav noog noog ces cov pem yog tib pab kwv tij, ces lawv yeej muaj ib yam no na, yav nram qab los lawv txi lus Hmoob xwb na. Ces tam sim no peb yog Hmoob tom ib nrab txom nyem ib nrab muaj, ces tsuas hais raws keeb kwm xwb os. Ces tus Suav ntawd thiaj mus qhia cov pem hais lus Suav, ces cov pem mas Hmoob npab nauj ne, li tam sim no peb tsis paub lus Nplog na, paub lus Nplog tsis tas, ib yam li tias daim tiab na, daim tiab thiab daim nqaij na. Ces tsis paub lus Nplog ces koj mus hais tiab laib nqaij, mus hais nqaij laib tiab. Ces Suav lo lus hais tias noj mov thiab noj quav no ces nws sib law sib liag li peb lo lus Nplog daim tiab thiab daim nqaij. Ces kuv los twb tsis tau paub zoo, tiam sis tom qab no thiaj hnov cov paub lus Suav lawv hais li xwb. Ces tus Suav ntawd thiaj mus qhia rau lawv, ces los xaus nws thiaj qhia tias, koj los nrog peb nyob koj noj quav, koj mus nrog Suav nyob, Suav noj nqaij no. Ces lawv thiaj txom nyem, lawv thiaj txom nyem, ces thiaj muaj ib nrab txom nyem ib nrab muaj. Ces yog li ntawd no mas kuv thiaj li tsis txi lus Suav, kuv thiaj tsis txi lus Suav. Ces tej zaum thaud mas cov ntawd lawv paub paub lus Suav mas lo twg lawv paub tas, zaum no yus tsis paub lus Suav ces kuv thiaj tsis txi lus Suav. Kuv txi li lus Hmoob xwb li kuv paub, ces tham no rau nej cov tub muab kawm yus tus xwm kab, ces luag tej txawm yuav qhia lus Suav los txhob hais na, txhob hais, hais yus lus Hmoob, yus yog Hmoob. Vim peb tus xwm kab no nws yeej yog peb ib tug thawj Hmoob xwb, tsis yog ib tug dab qhov twg. Ces peb teev nws lub hwj chim xwb os, teev nws lub hwj chim xwb, ces nws thiaj li tsis noj dab tsi li. Nws thiaj ib xyoos ntuj zeeg nws thiaj noj tib tug qaib ib pluag mov xwb. Peb ua neeb ua yaig ces peb mam fij rau xwb. Ces peb ua neeb ua yaig los thawj thawj los thawj thawj dias yeej fij rau nws ua ntej. Ces nws ua li ntawd xwb na. Ces tham li ntawd xwb los xaus li no, hais txog ntawm tus xwm kab na.